8.223 Stëmme kritt, d'LSAP 7.787, csv 10.622, DP 3.752 an d'Piratepartei 1.604. Déi zwee Sëtz, d'LSAP 3 Sëtz, csv 4 Sëtz plus de Reschtsëtz, d'Demokratesch Partei een an d'Piratepartei null. Stäerkste Kandidat Eischen, 1.725 Votants, Koch Lucien, 1.533, Scholtes, 1.484, Kockelmann, 1.361, Kohnen, 1.310, Biissen, 1.038, Heintz, 934, Bonifas, 898, Breden, 791, Hansen, 779 an Noesen, 783. Merci. Merci. Dëse Concert dréit sech virun allem ëm eis Schüler, déi sech mega gutt druginn hunn, vill Disziplin un den Dag geluecht hunn, fir iech elo e flotten Owend ze garantéieren. Ech wëll Iech awer och e puer Zuelen soen, fir Iech d'Envergure vun der aktueller Musekschoul ze erläuteren. Am Schouljoer 88 an 89 ware 37 Kanner an der Musekschoul ageschriwwen, déi vu 5 Cours, Chargés de cours betreit goufen. 1992 waren et schonn 128 Schüler an haut sinn et der 374. Fir de Museksschüler en nach besseren Encadrement ze bidden, huet de Gemengerot de siwente Juli dëst Joer decidéiert e multifunktionellt Gebai um Schoulcampus opzeriichten. An dësem Gebai, wat d'Gemeng sech 5,8 Milliounen Euro kaschte léisst, ass och virgesinn, dass an Zukunft individuell Musekcoursen, awer och Ensemblesprouwen a 6 Säll ofgehale ginn. Ech kennen dech als gudden, frëndleche jonke Musikant, dynamesch, Militärmusiker, dat ass e bëssen och den Owend zur Geltung komm, dat gesäit een, dat ass e bësse schmësseg, do geet et virun. An ech war frou, dass de zougesot hues, dee Concert den Owend hei ze dirigéieren. Ech weess, datt mer am Ufank e bëssen den Hick an de Prouwen haten. Dat huelen ech e bëssen op meng Kap, well ech hat ze spéit ugefaangen ze reagéieren, datt verschidde Saachen hungen. A wéi mer dunn dee Knuet lassgemeet hunn, du ass dann ower gaangen. An ech muss Iech alleguerte felicitéieren, alleguerte wéi Der sidd, mat Ären Enseignanten. Dir hutt et fäerdeg bruet, a ganz kuerzer Zäit, a ganz knackege Prouwen, eis e wierklech flotten, immens sportlechen, musikaleschen, jonke Programm heihinne ze zauberen. An dofir Iech alleguerten, mat den Enseignanten, duerch de Philippe Noesen, mat Iech alleguerten, mat der Enfant, e ganz, ganz, ganz grousse Merci vu mir als Buergermeeschter, vun och vu mengen, alle menge Conseilleren an Schäffen. Dir hutt dat wierklech super gemeet an wierklech e ganz, ganz groussen Applaus un Iech alleguer, well Dir hutt dee wierklech verdéngt. Bon, ech begréissen Iech dann haut hei op eiser 24 Stonnenübung vun de Jugendpompjeeën, déi haut Samsden a moar Sonnden de ganzen Dag wäert stattfannen. Während deene 24 Stonne sinn déi Jugendpompjeeën hei am Pompjeesbau kasernéiert a wäerten Übungen an och Asätz esou leeschten, wéi se gefrot ginn. Dir zwee, wou sidd Dir dann haut agedeelt, op wéi engem Won? ALF 21. Wéi gefält et Iech am Moment? Jo, also bis elo ass et ganz interessant. D'lescht Joer war et jo och schonn mat vill Ofwiesslung ze begéinen an also mir gefält et. An du? Mir gefält och, also Ech sinn och begeeschtert op d'Asätz an ech si gespaant drop. An am Moment sidd der am gaang äre Won fäerdeg ze maachen, oder wéi? Jo, also ech hunn elo mäi Won scho fäerdeg an ech kucke lo fir hei nach bëssen u mengem Helm eppes ze installéieren. Sou wéi mer hei gesinn, sinn d'Jugend am Pompjeen am gaang eng kleng Übung ze maachen. Se kréien den Defibrillator erkläert vun engem Instrukter vum Mich an da wëssen se och wéi déi Saache fonctionnéieren. Alain, wéi vill Organisatioun war dat Ganzt fir dat op d'Been ze kréien oder wéi leeft dat Ganzt hei of? Jo, dat war natierlech ganz, ganz vill Organisatioun. Mir si schonn zënter mannst engem Mount am Gaang fir déi eenzel Ekippen opzestellen. Natierlech, wéi alles zum leschten Moment kommen ëmmer Ännerungen. Mir hu verschidden Zenarioen opgestallt. Mir hunn natierlech och verschidde Leit, déi eis hëllefen, och ausserhalb vum Jugendberäich. Deene wëll ech natierlech och alleguer Merci soen, souwuel deene vun, déi am Jugendberäich matschaffen, wéi och déi, déi am Corps sech bereetgestallt hunn, fir matzehëllefen, dat Ganzt ze organiséieren. Da wäert jo awer och nach ëmmer moies esou Imprévue kommen. Da wäert emol een net kommen. Et ass, wéi wann op enger normaler Schicht, wéi wann ee krank gemellt wär. Richteg, dat hate mer elo an deene leschten Dee, zwee, dräi Stéck, déi ganz spontan ofgesprong sinn. Dee Moment muss de natierlech kucke fir erëm z'improviséieren an alles um leschte Moment erëm esou opzeriichten, opzestellen, datt dat wierklech erëm passt, wa mer erausfueren. Dat wäert scho klappen, esou wéi ech dech kennen. Bon, da gi mer mol bis an d'Zentral kucken, wou déi ganz Asätz erakommen, déi alles entgéinthuelen. Froe mer mol d'Jongen, wéi dat hei ofleeft, an eis Dammen. Kënnt Dir eis eppes Klengs heizou soen, wat Dir hei maacht? Ma wann elo en Asaz ass, da ruffen d'Leit hei un an da muss ech hei eben op en neien Asaz goen. Da ginn ech den Numm, den d'Telefonsnummer, d'Adress an eben wat geschitt ass an. Da bass du jo wéi den 112 hei an Jo, deem voilà, Sënn. dat ass genau dat. An du bass hei wéi eng Hand unzepaken, oder wéi? Jo, esou ongeféier. Dat heescht? Dat heescht, dat wann hie wëll, dat ech eppes opschreiwen, da schreiwen ech et op. Oder ech soen dann de Leit, de Sektiounscheffen, ginn ech en Ziedel a soen hinne wat geschitt ass. D'Naturgas Kiele mécht dëst Joer fir d'éischt mat bei dem Week-end des Portes Ouvertes des Entreprises Luxembourgeoises bei vun der zwielefter Editioun. Mir weisen, wéi eis Biogasanlag hei funktionéiert, an net nëmme wéi déi funktionéiert, mee och dat, wat verschafft gëtt, respektiv dat, wat mir produzéieren a wéi a wou dat genotzt ka ginn. Et ass net nëmmen, dass een elo hei den Dreck an Energie ëmwandelt, mee deen Dreck, deen organesch Originnen huet, dee kann a sougenannte Biomethan ëmgewandelt ginn, deen een engersäits als thermesch Energie an der Heizung gebrauche kann oder als Gas am Auto fuere kann. Dat weise mer hei net nëmmen anhand vun der Anlag, mee och anhand vu praktesche Beispiller, wann een sou ronderëm de Site geet. Well den offizielle Commemoratiounsdag vun dësem Joer un op den Datum vum zéngten Oktober gefeiert gëtt an deemno op e Wochendag gefall ass, huet d'Kielener Gemeng drop gehalen, um éischte Sonnden duerno un hir Affer aus dem Zweete Weltkrich ze denken. An der Mass huet de Paschtouer Jean-Pierre Reiners ënnert anerem un d'Roll vum Muttergottesbild erënnert, dat fir vill Jongen am Krich nieft enger Foto vun der Grande-Duchesse e wichtegen Halt an der Friemd war. No der kierchlecher Zeremonie huet de Schäffen a Gemengerot op der nei amenagéierter Plaz virun der Kierch eng Gerb um Erënnerungssteen néiergeluecht. vun der Ëmwelt a Verkéierskommissioun hunn ons ganz bewosst dëst Joer fir de Kiele beweegt sech entscheet, ebe just well sech a punkto Ëmwelt a Mobilitéit vill beweegt huet an och ëmmer méi Leit aktiv un deenen ugebuedenen Dingschtleeschtungen an Aktivitéiten deelhuelen. Déi gesamten Expo, déi mir haut hei am Schoulhaff zesummegedroen hunn, resuméiert e groussen Deel vun der Aarbecht vun deene leschte 6 Joer. Vergréissert hu mir d'Expo am Schoulhaff dëst Joer ganz besonnesch am Beräich Ëmwelt. Den Highlight vum Dag ass awer ganz sécherlech d'Aweiung vun der Drëssegerzon an der ganzer Gemeng zesumme mam séchere Schoulwee. Ons Kommissioun war vun Ufank un Demandeur fir dës Zon a mir hu mat onser Iddi viru gutt 3 Joer an de Schäfferot gepilgert sinn, wou mer eng positiv Ënnerstëtzung zougeséchert kruten. Abee, haut ass et dann esouwäit a mir si stolz drop vun Ufank un bis haut däerfen um Projet mat geschafft ze hunn. Et sinn awer och vereenzelt Matbierger, déi dat nach net esou begeeschtert sinn vun deene Zone 30. A Gespréicher hu mir dat gemierkt, datt villes nach onkloer war. An dofir hu mir eis haut zum Zil gesat, mat engem Infozelt present ze sinn. An ee vun deene wichtigste Punkten, den Daniel huet et gesot, ass eben elo an den nächsten Deeg a Wochen d'Aféierung vun der Zon 30 an hei nieft dem Félix steet d'Schëld, de Piu-Piu, séchere Schoulwee fir d'Kanner. Wichtig, dat war eis ganz wichtig, wéi mir viru Joren un déi Gedanken do komm sinn, fir dat do anzeféieren. Ech mengen, e séchere Schoulwee, domat geet et un, datt eis Kanner mol anstänneg moies propere, propres Fousses, propper, sécher an d'Schoul kommen. Mir haten e Logo ausschaffe gelooss, de Piu-Piu. De Piu-Piu ass dee klenge Villchen, dee mëttlerweil op all Trottoir hei an Kielen, hei deen an d'Schoulhof kënnt, opgezeechent gëtt an de Kanner seet, wou se am schnellsten an am séchersten an d'Schoul kommen. Eng aner Saach ass d'Zon 30. Och dat huet den Daniel schonn ugeklongen. Dat ass net der Generement senger senger Manéier, dat kann ech mer virstellen. Eppes wat och wichteg ass ze wëssen, dat ass, datt mer eng Broschür nach erausginn. Et kënnt e Flyer à toute boîte. Do steet och genau dran, wéini datt d'Date d'ouverture ass. Well et ass esou, Dir wësst, d'Verkéierskommissioun war d'lescht Woch hei an der Gemeng Kielen an si ass all Wee, awer och all Strooss ofgefuer. An net méi spéit ewéi e Freideg de Moien hu mer den Avis vum Ministère kritt, mir däerfen deen aushänken an dann ass et dräi Deeg duerno ass e gültig. Mee dat maache mer awer net direkt. Éischtens fir d'Broschür, déi mer nach eng Kéier nokucken, iwwerschaffen. An zweetens wëlle mer Iech och nach e bësselchen d'Chance ginn, den Terrain ass markéiert. Dir hutt elo zwou, dräi Woche Chance. Ech géif soen, nom 15. Oktober, 20. Oktober wär et vläicht esouwäit, da kënnt een dat mat a Kaf huelen, datt dann déi Ouverture ass. Mee dat gitt Dir duerch de Flyer, deen an all Haushalt kënnt, an all Haushalt, gewuer. An dono ka kee méi soen, ech hunn et net gewosst. D'Zon 30 ass gemeet ginn, datt d'Leit sollen, déi dorëmmer wunnen, wou Kanner sinn, sech op der Strooss sécher fillen. Dat ass den Zweck vun der Geschicht, dat ass de But. A wa mer alleguerten un der Zon 30 e bësselchen dru schaffen an net mat eisen décken Autoen ëmmer Vollgas ginn, da brénge mer dat och fäerdeg. Léif Matbierger aus der Gemeng Kielen, Dir sidd un der zwielefter Editioun vum Floumaart fir Kannersaachen. Déi zwieleft Kéier, wéi der gesitt, si ganz vill Leit och haut erëm hei fir eng gutt Affär ze maachen. Dat heescht, mir hunn eng 80 Clienten, déi Saache bruecht hunn, hir Saachen ofginn hunn. Mir hunn probéiert e bëssen ze limitéiere mat de Saachen dës Kéier, well mer ëmmer méi kréien a mir hunn och Leit missen, leider missen ofleenen. Mee et ass nach ëmmer vill, wéi der gesitt, an ech hoffen, datt mer elo hei gutt, gutt verkafen. De Prinzip ass nach ëmmer dee selwechten, ech mengen, ech muss deen net nach eng Kéier widderhuelen. Den Don, dee mer dës Kéier maachen, dee geet fir ALUPS asbl. Dat ass eng Associatioun, déi sech fir Kanner, deenen et elo net esou gutt geet, asetzt. A mir haten am Fréijoer schonn e gutt, eng gutt Recette. Wa mer elo nach eng Kéier eng gutt Recette maachen, gesäit jo dono aus, da kréien déi och e flotten, e flotten Don. Voilà, ech hoffen, Dir kommt eis dann déi nächst Kéier besichen. Déi, déi wëlle matmaachen, ab Januar kann ee sech mellen, floumaart at yahoo Punkt com, wou een sech kann umellen. A mir hoffen iech dann d'nächst Kéier ze begéinen. Villmools Merci.